Croeso chi yma yn enw'n Harglwydd Iesu Grist. Mae'n benwythnos problemau technegol. Dwi wedi cyrraedd adre, agor yng nghyfrifiadur, ac oedd dim byd yn digwydd o gwbl. A gan mod i wedi bod wrthi'n ysgrifennu ymhregaeth draw ar y cyfrifiadur, draw yng Ngwlad Pwyl, oedd hwnnw chydig bach o panic ar yn rhannu. A wedyn bore yma, os ydych chi'n gwrando ar y we, da ni efo problemau efo'r llun, efo'r camera, so di'r llun ddim, falle bod i'n bendith, does dim llun o honna i ar y funud ar y we. Ond mae'n gret bod yma, bore yma. Diolch i chi am eich gweddiau dros rai wythnos dwytha. Oedd hi yn wythnos braf yng Ngwlad Pwyl. Yn braf o ran tywydd rhan fwyaf o'r amser, fe gawson ni dipyn o law o trannau tua diwedd yr wythnos. Ond oedd hi'n braf o ran yr ymwneud â phobl 700 o gynadleddwyr o bob rhan o'r byd, yn rhan fwyaf o'r dwyrain Ewrop, ond hefyd rhai oedd yna gryw o trauma o Affrica wedi dod ynghyd. Siaradwyr da, ond cymdeithas arbennig. Calonogi chi. Hynny, mi fues i yn delio un wrth un efo sawl un. Hogan o Belarus, a yn gweithio ymhlith myfyrwyr, ac yn amlwg y rhyfel yn rhywbeth oedd yn pwyso ar eu calonnau nhw. A hitha'n deud, wel, da ni'n cael deud ddim byd, da ni'n cael siarad. Oedd gen i un ffrind, oedd ddim yn gwybod lle oedd y ffrind yma bellach, achos bod y ffrind wedi siarad yn erbyn y rhyfel, a jyst wedi diflannu. Wedyn, gallwn ni ddiolch am y rhyddid sydd ganddo ni o'n cofio rhain. Ond i'ch calonogi chi, oedd na un wraig, gwraig o'r Eidal, a mae ganddi blentyn efo awtistiaeth. Y plentyn yma yn eitha ifanc, a oedd y wraig yma i gŵr wedi mynd allan a ryw hogan yn gwarchod y ferch fach yma. A'r hogan oedd yn gwarchod y ferch fach, di bod yn gwarchod sawl tro o'r blaen, yn dod o deulu o anffyddwyr, dim cysylltiad â'r eglwys o gwbl. A beth bynnag eithon nhw allan, dod nôl 2 awr yn ddiweddarach, a dyna lle oedd yr hogan yma oedd yn gwarchod, oedd hi'n beichio crio. A oedd nhw fel, beth sydd? Wel, oedd hi hogan fach nhw'n cysgu'n dawel yn gwely, popeth yn iawn. A be wedi digwydd oedd hi'n rhoi'r hogan fach yn ei gwely. A'r hogan fach wedi dweud, wel, rhaid ni weddio rwan. Oedd hon ddim yn gwybod sut i weddio na dim byd, so dyma i di, wel, pam na neud i weddio? Oce. Arglwydd yw, gyfala am dad a mam, a pasta ac iPad newydd. Hynny doedd hi ddim yn weddi ysbrydol, fydde rhywun yn meddwl, ond plentyn bach efo awtistiaeth, efo'i blaenoriaeth yn gywir, pasta ac iPad, felly ond o leia rhoi rhieni gyntaf. Ond oedd yr un oedd yn gwarchod, oedd hi jyst wedi teimlo rhywbeth. Teimlo rhywbeth cwbl wahanol. Oedd wedi dod ei gysylltiad a ryw reality ysbrydol doedd hi rioed wedi brofi o'r blaen. A gers rhoi yn y gwely, oedd hi jyst wedi bod yn beichio crio, methu stopio crio. A felly pan ddaru rhain ddod yn y nos siarad efo hi, dwi'n yn gwybod beth sydd, meddai hi. Dwi wedi teimlo rhywbeth, a nhw'n dweud, wel, da ni yn y cartref yma, da ni yn credu'n yr Arglwydd Iesu Grist, da ni'n dilyn yr Arglwydd Iesu Grist. A mae'n siŵr mae dod yn ymwybodol o ryw reality ysbrydol. Ac o fewn blwyddyn, oedd yr hogan yma wedi dod i gredu ei hunan. Mae Duw yn gallu gweithio mewn ffyrdd mor arbennig, hyd yn oed ryw hogan fach efo awtistiaeth, efo ffydd syml, ffydd plentyn.
ond hwnne yn cael effaith. A mae Duw ar waith. Mae yna lot o hanesion gallen ni rannu efo chi o Dduw ar waith yn Ewrop a thu hwnt y dyddiau yma. Ond gadewch i ni feddwl am heddiw. Oedfa bore yma fel arfer, wedyn cyfarfod pnawn yma ar Zoom am 5 a mae Dafydd arall yn mynd i fod yn arwain y cyfarfod hwnnw. Cyfarfod gweddi nos Fercher yng Nghartre Rebecca, ond hefyd ar Zoom. A dim cyfarfodydd eraill yr wythnos yma, wythnos hanner tymor. A wedyn sy'n nesau'n cyfarfod fel arfer. Dwi'n credu mae dyna'r cyddiadau. Os yna rhywbeth arall ddylwn ni fod yn sôn amdano fo? Rhywun yn gwybod? Does dim cyfarfod merched, brecwast merched, dydd Sadwrn gan bod cymaint i ffwrdd felly. So mae hwnnw wedi cael ei ohirio bore dydd Sadwrn. Gadwch i ni weddio. O arglwydd yn Duw a thad yn harglwydd Iesu Grist, da ni mor ddiolchgar yn bod ni'n cael dod at ti y bore yma ac yn cofio dy fod ti yn Dduw, yn dad, mab ac ysbryd glân, a tyda ni ddim yn dduwiau y bydden ni'n hoffi bod felly. Ac felly da ni'n dod i blygu yn isel, da ni'n dod i dy gydnabod di yn arglwydd. Da ni'n dod o Dduw'n tad i geisio dirnad dewyllus ar ein cyfer ni. A da ni'n dod gan bwyso ar dy drigaredd di. Felly da ni'n gofyn am i'r ysbryd glân gael dod a gweithio yn calonau ni. Fel y bydd yn amser efo'n gilydd, yn amser o fendith i ni, ac yn amser o ogoniant i'r arglwydd Iesu. Clyw yn gweddi felly trwy Iesu Grist, yn arglwydd a'n gwaredwr da. Amen. O'n i'n meddwl byswn ni'n gallu dechrau trwy gyd darllen salm efo yn gilydd. Salm 84, lle mae'n sôn am rhywun falle yn hiraethu am gael bod yn y deml yn Jerusalem. Ond yn hytrach na hynny yn styc rhywle arall a ddim yn gallu mynd, ond jyst yn hiraethu. Nid am fod yn y deml, ond am fod yng nghwmni yr arglwydd. Felly Salm 84. Mor brydferth yw dy breswylfod o arglwydd y lluoedd. Yr wyf yn hiraethu yn dyhau hyd at lewig am gynteddau'r arglwydd. A mae'r cyfan ohonof yn gweiddi'n llawen ar y Duw byw. Cafodd hyd yn oed aderyn y to gartref a'r wennol nyth iddi ei hun, lle mae'n magu ei chywion wrth ddall di o arglwydd y lluoedd fy mrenyn am Duw. Gwyneu byd y rhai sy'n trigo yn dy du, yn canu mawl i ti'n wastadol. Gwyneu byd y rhai yr wyt ti'n noddfa iddynt, a ffordd y pererinion yn ei calon. Wrth iddynt fynd trwy ddyffryn Baca, fe'i cant yn ffynon. Bydd y glaw cynnar yn ei orchuddio a bendith. Ant o nerth i nerth, a bydd Duw y diwiau yn ymddangos yn Seion. O arglwydd Dduw'r lluoedd, clyw fy ngweddi, gwrando arnaf o Dduw Jacob, edrych ar ein tarian o Dduw, rho ffafr i'th eneiniog. Gwell yw diwrnod dy gyteddau di na 1000 gartref. Gwell sefyll wrth y drws yn hyf y niw na thrigo ymhebyll drygioni. Oherwydd hael a tharian yw'r arglwydd yw, rhydd ras ac anrhydedd. Nid atal yr arglwydd unrhyw ddaioni oddi wrth yr rhai sy'n rhodio'n gywir. O arglwydd y lluoedd, gwyneu fyd y sawl sy'n ymddiried ynot. Bydd yn mynd i ganu emyn yn ceisio bendith yr arglwydd, anadla
anadl i o'r llan o fy mywyd i fel byddai nghariad i am gwaith yn un ar eiddo ti. Anadl i o'r llan o fy mywyd i, fel byddai nghariad i am gwaith yn un ar eiddo ti. Anadl i o'r rhoi mi galon byr, a gwna fe wyllus dan dy law, yn gadarn fel y dydd. Anadl i o'r meddian a fi yn lan, nesgloi wefynnau ar ôl bryd, a gwawl y dwy mol da. Wel, blant, ydych chi am ddod ymlaen am funud bach? Gret eich gweld chi. Ni weld. Da ni angen mwy o gadeiriau. Wel, na ni. Reit. Wythnos braf o'ch blaen chi? Na. So well gen ti fod yn ysgol sos nesaf yma, fyse? O, waw. Reit, wythnos o wyliau. Rhaen o'ch chi'n mynd lawr i Steddfod? O, reit. Nefo, gobeithio gawch chi hwyl a mynd i'r Steddfod. Rwan te yna, yr emyn y can a da ni newydd i ganu. A ni'n sôn am anadlu. Anadlu'n bwysig yn dydi? Anadlu'n bwysig? Pawb am yn anadlu yn chi? Dych chi'n anadlu bore yma? Ti'n yn anadlu? Na gwyd? O, reit. Go on. Maen nhw'n deud bod hi'n beth da anadlu. Yn arbennig, os ydych chi'n teimlo chydig bach yn ofnus neu bryderus, be maen nhw'n deud ydy, eisiau chi anadlu'n ar y deg, anadlu mewn trwy'ch trwyn, a gallan trwy'ch ceg. Chi'n neud hynny? Mewn trwy'ch trwyn. Allan trwy'ch ceg. A mae pawb yn teimlo yn relaxed. Pawb yn teimlo wedi ymlacio. Reit. Pwysig anadlu dydi? Mae un broblem sydd gyda i yn y nos, pan dwi'n cysgu, dwi'n stopio anadlu. Dwi wrthi'n cysgu yn dawel bach, yn anadlu mewn, anadlu allan, a wedyn sydyn, dwi'n stopio anadlu. A wedyn, ar ôl falle chydig o eiliadau, dwi'n dechrau eto. A sylweddoli bod i ddim wedi bod yn anadlu. O, rhywbeth sy'n digwydd. A i ddweud gwyd nid fi di'r unig un, dwi'n gwybod bod yna rhywun arall yn y capel yma
efo'r un broblem a fi. A felly beth sy'n digwydd ydy, dyn ni'n cael peiriant. Peiriant arbennig, fel yma. A wedyn dyn ni'n rhoi chydig bach o ddŵr fewn yn fanna. A wedyn mae hwnne yn mynd ar lawr. A dyn ni'n gorau plygio fo mewn. Dwi'n mynd i plygio hwn i mewn. A dyn ni'n cael y tiwb mawr yma. A gorau rhoi hwn fewn yma. A wedyn, beth dwi'n gwneud efo pen arall y tiwb ydy, mae gennau fasg. Mae'r masg yna yn mynd fanna. A wedyn, beth sydd yn gorau digwydd ydy, dwi'n gorau tynnu'r sbectol. Dwi'n gorau rhoi'r masg ymlaen, fel yma. A troi'r peiriant ymlaen. A fel ydych chi'n gweld, os na ddim sŵn. A wedyn beth sy'n digwydd ydy, mae'r peiriant yn chwythu gwynt i mewn. A wedyn, yn lle mod i'n stopio anadlu, mae'r peiriant yn gwneud siŵr mod i'n dal i anadlu. Os pan dwi'n stopio anadlu, mae beth pwysig i mi gofio ail ddechrau anadlu, neu os dwi ddim yn ail ddechrau anadlu, wel, dyna fo. Byddai mae'r farw ar cyfrifiadau sydd gennau adre ar y funud. Mae anadlu yn bwysig. A be oedden ni'n ganu fanna oedd, di o ddim jyst bod ni angen awyr i anadlu. Ond bod Duw angen rhoi i fywyd o fewn yno ni. A mae heddiw yn diwrnod sbesial. Mae'n Sul arbennig. Os yw'n ni'n gwybod pa Sul ydy heddiw? Mae Mai 27, yndi? Mae Mai 27. Mae hwnna'n... Os rhywun o'r oedolion yn gwybod pa Sul ydy heddiw? Sul y Pentecost. A fyddai'n darllen mewn munud hanes be ddigwyddodd ar Sul y Pentecost. Mae'r ysbryd glân fel anadl Duw yn anadlu mewn i ni. Mae Duw yn ffantastig. Mae'n wahanol i ni. Mae'n fwy na ni. Mae'n wahanol i ni. Ond un peth sbesial am Duw ydy bod o'n 3 person. Mae un Duw ydy o. Mae o'n 3 person. Mae'r tad. A dyn ni'n cofio am Dduw'r tad. Mae'r mab. A mae'r mab, dyn ni'n gwybod wedi dod i'n byd ni fel Iesu Grist. Iesu Grist ydy'r mab. A mae'r ysbryd glân. So, gynnu ni Dduw'r tad, Dduw'r mab a Dduw'r ysbryd glân. A mae'r ysbryd glân yn anadlu bywyd Duw fewn i'n bywyd ni. A dyna dwi'n mynd i fod yn sôn amdano fo heddiw ydy am yr ysbryd glân. Felly bob tro, ydych chi'n meddwl, dwi'n anadlu rwan, cofiwch mae anadl Duw ydy, mae yr ysbryd glân yn dod i anadlu i fywyd o fewn i'n bywyd ni. A dwi'n siŵr, os newch chi wrando ar y bregeth, byddwch chi'n mynd dall popeth, ond falle byddwch chi'n dall rhywbeth os i'r ysbryd glân siarad efo chi. So mae'n grêt eich gweld chi. Gobeithio newch chi fwynhau y gwyliau yma, a bydd y gwyliau ddim yn ormod o broblem i ti, Lowri. Iawn, ewch nôl i eistedd a na i ddarllen hanes be ddigwyddodd ar Sul y Pentecost. Oedd y Pentecost yn wyl gan yr Iddewon, ond ar y Sul arbennig yma, dyma rhywbeth gwahanol yn digwydd. Di pawb yn oce? Reit. Acte yr ail benod gan ddechrau yn yr adnod gyntaf. Bydd y disgyblion yn Jerusalem, oedden nhw mewn ystafell yn arwahan i bobl eraill, oedden nhw ddim eto wedi mynd allan i bregethu. Oedd Iesu wedi deithio nhw am aros nes byddai rhywbeth arbennig yn digwydd, bydden nhw'n cael i gwisgo o'r nef efo nerth. A dyma ni yn clywed yr hanes. Ar ddydd cyflawni cyfnod y Pentecost, roedd yn doll ynghyd yn yr un lle,
Ac yn sydyn fe ddaeth o'r nef sŵn fel gwynt grymus yn rhithro, ac fel anwodd yr holl dyll lle roeddent yn eistedd. Ymddangosodd iddynt dyfodau fel o dan yn ymrannu ac yn eistedd un ar bob un ohonynt. A llanwyd hwy oll ar ysbryd glân, a dechreuant lefaru a thafodau dieithr, fel yr oedd yr ysbryd yn rhoi lleferydd iddynt. Roedd yn preswylio'n Jerusalem I ddewon, pobl dduwiol o bob cenedl dan y nef, ac wrth glywed y sŵn hwn fe ymgasglodd tyrfa ohonynt, ac roeddent wedi drysu'n lan, am fod pob un ohonynt yn ei clywed hwy'n siarad yn ei iaith ei hun. Roeddent yn synu ac yn rhyfeddu ac yn deud, onid Galileaid yw'r rhain o't sy'n llafaru, a sut rydym ni'n ei clywed bob un ohonom yn ei iaith ei hun, iaith ei fam. Parthiaid a Mediaid ac Elamitiaid, trigolion Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Pontus ac Asia, Phrygia a Phamphylia, yr Aifft a pharthau Libia tua Cyrene, a'r ymwelwyr o Rufain yn Iddewon a Phroselitiaid, Cretiaid ac Arabiaid. Rydym yn ei clywed hwn llefaru yn ein ieithoedd ni am fawrion weithredoedd Duw. Roedd pawb yn synu mewn penbleth gan ddeud y naill wrth yr llall, beth yw ystyr hyn? Ond yr oedd eraill yn deud yn wawdlyd, wedi meddwi ymaint. Safodd Pedr ynghyd ar 11 a chododd ei lais a'i hanerch. Chwi Iddewon, a thrigolion Jerusalem oll, bydded hyn yn hysbys I chi, gwrandewch ar fy ngeiriau. Nid yw'r rhain wedi meddwi fel yr ydych chi'n tybio. Wedys dim ond 9 gloch y bore yw hi. Eithir dyma'r hyn a ddwedwyd trwy'r proffwyd Joel. A hyn a fydd yn y dyddiau olaf medd Duw. Tywalltaf o'm hysbryd ar bawb. A bydd eich meibion a'ch merched yn proffwydo. Bydd eich gwir ifanc yn cael gweledigaethau a chynafgwyr yn gweld breuddwydion. Hyd yn oed ar fy nghaeth weision am caeth forynion, yn y dyddiau hynny fe dywalltaf o'm hysbryd ac fe broffwydant. A rhof ryfeddodau yn y nef uchod ac arwyddion ar y ddeiar isod, gwaed a thân a tharth mwg. Troi'r yr hael yn dywyllwch a'r lleiad yn waed, cyn I ddydd mawr a disglair yr arglwydd ddod. A bydd pob un sy'n galw ar enw'r arglwydd yn cael ei achub. Dyma air yr arglwydd. Alon i'n meddwl byswn ni'n gallu canu emyn arall. Emyn o'r 19fed ganrif dwi'n credu yma dyna pryd cafodd ei sgrifennu, ond fri yn dy nefoedd, clyw ein cri, pob gras a dawn sydd yno ti, nac oed anhwyd y deyrnas fawr, o ddiwyn I o'r par lwydd yn awr. A wedyn mae'r ail bennill yn mynd â ni nôl at y Pentecost yn dydi. Nid aeth o'n cof dy wirthiau gynt, y sanctaidd dan, a'r bywiol wynt. Gwyn fyd na ddeuant eto I lawr, o ddiwyn I o'r par lwydd yn awr. Ond os di Duw yn dod, be mae hynny'n ei olygu? Gwel a oes yno'n bechod cudd. Mae Duw'n dod a mae'r ysbryd glân yn dod i'n glanhau ni, a maddau yn ychydig ffydd. Mwy yw dy ras na'n beia mawr. Na chi ffantastig di hynny, de? Os di'n beia ni'n fawr, mae gras Duw yn fwy, o ddiwyn I o'r par lwydd yn awr. Gad I ni weld y wedd a byw. Gad wybod mai tydi sydd yw. Gwys gwisgoedd o goniad mawr, o ddiwyn I o'r par lwydd yn awr.
Gadwch i ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. Gadewch i ni weddio. Arglwydd ein Duw wrth i ni blygu ger dyfron mewn gweddi. Da ni'n ofni yn bod ni efallai jyst yn ailadrodd geiriau. Bod ni o ddiwn tad yn deud y pethau iawn. Ond rhywsut ydy'n calonau ni ddim i mewn yn weddi. Ac felly wrth ddod ger dyfron, da ni'n gofyn am gymorth yr ysbryd rwan i anadlu ynom ni a thrwom ni. Fel yn bod ni wir o ddiwn tad yn sylweddoli yn bod ni yn dod ger bron Duw y Duwiau ac arglwydd yr arglwyddi. Da ni o ddiwn tad mor ddibynnol ar yn golwg naturiol, y pethau da ni'n gallu gweld a da ni'n ei teimlo nhw fan yma. Ac eto, yr wyt ti yn ddiw nerthol sydd yn gweithio mewn ffyrdd mor wahanol a mor ddirgel weithiau, dy fod ti wedi creu'r byd a dy fod ti'n cynnal y byd a phob dim naturiol da ni'n weld. Arglwydd da ni wedi darllen y rwan am rhywbeth cwbl wahanol yn digwydd. Am dy ysbryd glân di yn disgyn ar yr apostolion ac ar ddisgyblion yr arglwydd Iesu Grist. A hwythau yn mynd allan i bregethu a phobl yn cael newid eu calonau, cael eu dwysbigo i'r byw, a cael sylweddoli ar y naill llaw bod nhw wedi croeshoelio arglwydd ar arglwyddi, ar croeshoelio ar gwaredwr yr un oeddet ti di anfon i achub y byd. Ond ar y llaw arall, yn ogystal â gweld mor ddifrifol i gwrthryfel, oedden nhw'n clywed am y gwahoddiad grasol i ymddiried yn yr un gafodd ei groeshoelio. Ac wrth ymddiried ynddo fo, gan gredu fod e wedi atgyfodi'r trydydd dydd. Bod nhw'n cael maddeuant a bod nhw'n cael bywyd. Ac oedd yw'n tad yr adeg honno fe nas na 2,000 o bobl gael tynnu y galon garreg allan a rhoi calon o gig i fewn yn ei ysbrydoedd. Fe gafodd yr oedd yn feirw mewn cymweddau a phechodau i bywhau gyda Christ trwy'r ysbryd glân. Ac oedd yw'n tad, da ni'n credu dy fod ti'n parhau yr un ddoe heddiw ac yn dragywydd. Mae dy fab, yr arglwydd Iesu Grist, yr un ddoe heddiw ac am byth. A da ni'n credu hefyd oedd yw'n tad y bore yma bod yr ysbryd glân, yr un ddoe heddiw ac am byth. Ac felly nid aeth o'n cof dy wirthiau gynt, y sanctaidd dan ar bywiol wynt. Yn hawydd ni oedd yw'n tad ydy dy fod ti eto yn bywhau ni, nid efallai trwy ddanfon tafodau tan y bore yma arno ni, ond trwy'n calonau ni, losgi ynddo ni, wrth i ni wrando ar y gair. Am bod ni mewn rhyw ffordd yn gweld mor fawr ydy dy gariad, a gymaint o ti'n dymuno i wneud yn bywydau ni. Da ni'n byw mewn byd sydd yn brifo o ddiwn tad. Mewn byd lle mae cymaint o'i le. Da ni'n byw mewn byd lle mae yna ryfela, lle mae yna newyn, lle mae yna ddaeargrynfaidd a phobl mewn anawsterau. A da ni'n byw mewn byd lle mae pobl yn cwyrylo ei gilydd a phriodasau mewn trafferthion a phlant yn cael eu camdrin weithiau a pob math o broblemau gwahanol. Da ni'n byw mewn byd o ddiwn tad lle mae afiechyd yn blin o pobl a phobl yn wynebu galar a phrofedigaethau. Ac felly o ddiw, da ni'n gofyn ar i ti fod yn drigarog, ar i dy ras gyffredinol di o ddiwn tad fod ar waith yn esmwythau beichiau pobl. Ond o arglwydd, da ni hefyd yn gofyn ar i dy eglwys di gael bod be ddyle hi fod. Yn llywyrchu mewn byd tywyll, yn cyfeirio pobl
ata ti. Felly o Dduw Tad, symud y dyddiau yma ymhlith dy bobl. Gweithio arno ni, ni o Dduw Tad fedru deall yn well be di gwiredifeirwch, ac ni fedru gwybod yn well be di cael grym ar waith yn y bywyd ni, y grym gyfododd Iesu o farw yn y fyw, cael y grym hwnnw ar waith yn y bywydau ni. Felly closiat o'n i Dduw Tad, gogoniant i dy enw, i ni fod be ddylen ni fod, ac ysgweli di fod na felly. Da ni'n gweddio bore yma, nei di siarad efo ni trwy'r gair, a nei di'n helpu ni fod yn bobl, a mae'r ysbryd glân yn gallu gweithio yn bywydau ni, a thrw am ni. Ac yn arbennig unrhyw rai o Dduw Tad sydd ddim yn siŵr ohono ti. Gad i'r rheini o Dduw Tad gael gwybod bod ymddiried yn yr arglwydd Iesu, bod gadael i'r ysbryd ddod mewn i'w bywydau yn ddim byd ond bendith a bywyd a llawenydd. Felly closiat ni o Dad. Os yna faich arbennig yn pwysio ar galon unrhyw un y bore yma, fan yma, da ni'n rhoi'r baich i ti fedru delio ar hyn sydd efallai'n rhy fawr i ni fedru delio efo. Felly clyw yn gweddi ysgweli di fod na. Diolch i ti am dy ddaioni rhyfeddol, a derbyn yn diolch trwy Iesu Grist yn harglwydd a'n gwaredwr da. Amen. Wel, cyn troi at y gair, mi newn ni ganu un emyn arall, a mae hon yn emyn un o'r ychydig emynau sydd yn cyfeirio yn benodol at y silgwyn. Beth yw'r cwmwl gwyn? Mi na i fynd trwy'r geiriau achos da ni angen falle egluro chydig bach ar y geiriau ni fedru mwynhau yr emyn yn iawn. Beth yw'r cwmwl gwyn sy'n esgyn o'r olewydd tu ar nef? Wythnos i ddyddiau dwytha o dyddiau dyrchafel, mae'r arglwydd yn cael ei gymryd fyny o'r ddaear i'r nefoedd. Cerbyd brenin y gogoniant. Mae hwnna'n cyfeirio, falle, os ydych chi'n gwybod eich Beiblau, at Elias yn marw, ond ddaru fo ddim marw. Dyma yna gerbyd disgwyl yn dod lawr o'r nef a'i gymryd o fyny i'r nefoedd. Swing low, sweet chariot yn cyfeirio at hwnna yn dydi. Ond dyma'r cerbyd yn dod i gymryd y brenin y gogoniant i fyny'r nef. Cerbyd brenin y gogoniant sydd yn ymdaith tua thref. Ymddyrchefwch sanctaidd byrth y ddinas wen. Mae yna salm yn yr hen gyfeithiad. Ymddyrchefwch ddrysau tregwyddol. I frenin y gogoniant ddod i mewn. A'r arglwydd Iesu ar ôl i fuddugoliaeth dros angau yn mynd fewn i'r nefoedd. Ond yn yr ail bennill, beth yw'r disgwyl sy'n Nghaersalem? Be sy'n digwydd yn Jerusalem? Y disgyblion yn yr oriwch ystafell yn disgwyl. Beth yw'r nerthol sŵn o'r nef? Sŵn fel gwynt grymus yn rhithro'n dod i Jerusalem. Be di'r sŵn yna? Adsain croeso'r 74,000 yn llyfr atgyddiad, ni'n clywed am dyrfa o 144 o filoedd yn y nef. Yn croesawu y gwaredwr yn ôl. Yn croesawu'r brenin yn ôl i'r nef. Adsain croeso'r 70,000 i'w ddyrchafael rhyfeddef. A diolch iddo, mae'r Pentecost gerllaw. Wrth iddo fo fynd i'r nef oedd o di addo rhywbeth. Bydde fo yn gofyn i'r tad, a bydde'r tad yn anfon yr ysbryd glân i lawr. Ac felly yn y trydydd pennill, at y lliaws yng Nghaersalem, daeth a ddewid fawr y tad. Yr ysbryd yn dod. Syrth y miloedd yn oifol i Duw am iachadwriaeth rhan. 3,000 ar ddydd y Pentecost yn dod i gredu. Ysbryd sanctaidd, aros mwyach gyda ni. Yr un ysbryd i weithio rwan yn ein calonau ni.
Os ydych Beibl gynnwch chi, mi fyddai yn meddwl falle'n fwyaf arbennig am yr addewid hwnnw nath yr arglwydd Iesu roi i'w ddisgyblion yn Efengyl Ioan, pennod 14, gadnodau 16 ac 17. Fe o fyna finnau'n tad ac fe rydd ef i chi eriolwr arall i fod gyda chi am byth, ysbryd y gwirionedd. Ni all y byd ei dderbyn ef am nad yw'r byd yn ei weld nac yn ei adnabod ef. Yr ydych chi yn ei adnabod, oherwydd gyda chi am ein aros ac yno chi y bydd. Mae yna rai dyddi arbennig, dyddiau dyn ni'n nodi yn does. Dyn ni yn gallu nodi dydd yn geni ac felly dyn ni'n cael parti bob blwyddyn ar y dyddiad i gofio bod ni wedi'n cael yn geni ar y diwrnod hwnnw. Dydd arall falle dyn ni'n gofio am reswm gwahanol ydy, wel, diwrnod fel Tachwedd yr 11. Diwrnod i gofio diwedd y rhyfel byd cyntaf. A cofio fod yna bethau ofnadwy wedi digwydd yn y byd a diwrnod lle dyn ni'n gallu gweddio bydd rhyfel yn cael ei atal yn hamser ni. Ac yn yr eglwys, wrth gwrs, mae ganddo ni ddyddiau arbennig i'w cofio. Da ni'n gallu cofio genu'r arglwydd, da ni'n dathlu'r Nadolig na da ni'n mynd siŵr pa ddwrnod yn union y ganwyd Crist. A'r Pasg yn amser arall, da ni'n gallu cofio'n arbennig. A heddiw, mae'n addas yn bod ni yn oedi a meddwl am y Pentecost, y Silgwyn. Rai wythnosau cyn y Pentecost, oedd yr arglwydd wedi bod yn siarad efo'i ddisgyblion yn yr Oriwch Ystafell. Oedd wedi bod yn deud llawer o bethau wrthyn nhw. Ac yn ei plith dyma fo'n deud, ymhen ychydig amser, ni fyddwch yn fy ngweld i ddim mwy, ac ymhen ychydig wedyn, fe fyddwch yn fy ngweld. Oedden nhw'n dallt. Yn wir yn dweud wrthych y byddwch chi'n wylo ac yn galaru a bydd y byd yn llawenhau. Byddwch chi'n drist. Ond fe droi'r eich tristwch yn llawenydd. A dyna oedd wedi digwydd. Oedd Iesu wedi gadael nhw, oedd wedi cael ei gymryd, oedd hi wrthyn nhw, oedd wedi cael ei farnu, a'i ladd, a'i roi yn y bedd, ac oedden nhw'n drist, a'r byd yn llawenhau. Ond wedyn oedd wedi dod nôl yn fyw y trydydd dydd, ac oedd wedi newid i byd a'i bywyd nhw yn llwyr. Ond rwan, 40 diwrnod ar ôl yr atgyfodiad, oedd Iesu wedi gadael nhw eto. A'i gadael nhw go iawn y tro hwn, fydde fo ddim yn ymddangos eto yn y byd fel yma. Oedd o wedi gadael nhw nes bydde fo yn dod yn yr ail ddyfodiad ar ddiwedd amser. A gwaith y disgyblion, yr apostolion fel oedden nhw'n cael ei galw rwan, a rhai eraill oedd yn credu, i gwaith nhw oedd mynd allan i bregethu'r Efengyl. Mynd allan i gario ymlaen gwaith yr arglwydd Iesu. Creu pobl i ddiw o bob cenedl a llwyth ac iaith. Sefydlu eglwys. Eglwys fydde un amser yn ymddangos fel priodferch berffaith ar ddiwedd amser. Ond sut oedd y disgyblion yn mynd i wneud hyn? Oedd hi'n dasg amhosib. Oedd hi, a siarad yn ddynol, doedd dim modd iddyn nhw fedru gwneud hyn. Ond mi oedd y gwaradwr wedi rhoi'r addewid rhyfeddol yma yn yr Oriwch Ystafell. Na i ddim eich gadael chi'n am ddifad. Mi ddoi nôl, wel, be dwi am wneud ydy dwi am anfon rhywun arall i fod efo chi. Gofynna fi na i'm tad ac fe rydd ef i chi eriolwr arall i fod gyda chi am byth. Ysbryd y gwirionedd. Gyda chi yma yn aros ac yno chi y bydd. Felly, 50 diwrnod wedi'r atgyfodiad, fe gyflawnwyd yr addewid. Fe ddoth yr ysbryd glân, fel oedden ni'n darllen, yn Jerusalem. A heb y diwrnod hwnnw,
Fydde'r un ohono ni fan yma. Fydde'r eglwys ddim wedi chreu. Fydde'r disgyblion ddim wedi gallu cyflawni gorchymyn Iesu. Felly heddiw dwi eisiau ni feddwl am yr ysbryd glân. Ac wrth i ni feddwl am yr ysbryd glân, falle un gair o rybydd ar y dechrau. Mae mor hawdd meddwl am yr ysbryd mewn rhyw ffordd amersonol. Yng nghyfres Star Wars, da ni'n cael yr ymadrodd May the Force be with you. A mae'n hawdd iawn meddwl am yr ysbryd glân, just fel rhyw rym, rhyw ynni. Rhyw beth bron fel rhyw ynni trydanol. Mae'n wir fod yr arglwydd Iesu wedi sôn am yr ysbryd fel gwynt yn chwythu, a mae hynny'n wir, a mae gwynt yn rym amersonol yn dydy. Ond person ydy'r ysbryd glân. Mae'r un mor bersonol a'r arglwydd Iesu. Mae'r un mor bersonol a Dyw'r Tad. Dyma'r drindod, yr un Dyw, ond yn wahanol i ni yn dri person. A pan mae'r ysbryd ar waith yn bywyd ni, da ni'n sôn am gael person arall efo ni ac yno ni. Rhywun arall yn rhannu yn bywyd a chymryd ei le yn calon. Felly be hoffwn ni'n neud bore yma ydy edrych ar 4 ffordd da ni'n gweld yr ysbryd ar waith yn y Beibl. Yr ysbryd fel colomen, yr ysbryd fel dŵr, yr ysbryd fel tafod tân, a'r ysbryd fel cysgod. A gobeithio bydd hyn yn helpu ni, achos be ydyn ni angen heddiw wedi bod yr ysbryd glân yn gweithio ynddo ni. Felly dyma help gobeithio i ni feddwl am sut mae'r ysbryd i weithio ynddo ni. Gawn ni ddechrau fel colomen. Yr ysbryd fel colomen. Mae un o hoff symbolau'r eglwys am yr ysbryd glân. Da ni'n gwybod fawr ddim am 10 mlynedd ar 20 cyntaf yr arglwydd Iesu na den. Dwi'n argoeddedig fod yr ysbryd bob amser ar waith gyda'r arglwydd ym mywyd Iesu trwy'r ysbryd glân. Wrth gwrs cafodd ei genhedlu yng Sul Mai. Ond mae yna rhywbeth arbennig yn digwydd. Pan oedd Iesu tua 10 mlynedd ar 20 oed, falle chydig bach hyn, da ni'n mynd siŵr iawn, ond o gwmpas yr oed yna, dyma fo'n mynd draw at Ioan Fydyddiwr. A cael ei fydyddio gan Ioan. Oedd yn gosod ei hun ar lwybr arbennig. Oedd yn gadael ei deulu, oedd yn gadael i waith fel mab y Saer, oedd o'n datgan i fwriad i sefyll gyda phechaduriaid. Dyna be oedd bedydd Ioan. Bedydd edifeirwch bedydd i bechaduriaid oedd bedydd Ioan. Oedd pobl yn dod yn cydnabod bod nhw'n bechaduriaid. Dyna pam oedd Ioan yn dweud, ei, hold on, fel arall mae fod. Oedd Elizabeth a Zacharias siŵr o fod wedi dweud wrth Ioan am yr un plentyn mair oedd yn wahanol. A Ioan ddim yn gwybod yn iawn, ond oedd yn meddwl, wel na, ti sydd fod yn medyddio fi. Ond mae Iesu'n dweud, na, fel hyn mae fod. Achos be oedd Iesu'n dweud oedd, dwi'n dod i'ch ochr chi fel pechaduriaid. Ac wrth iddo fo fynd lawr i'r dŵr a wedyn codi fyny, dyma Ioan yn gweld yr ysbryd glân yn disgyn fel colomen. Mewn ffurf debyg i golomen ar yr arglwydd Iesu. Be oedd yr ysbryd ni'n neud fan'na? Oedd yr ysbryd yn, gallwn ni ddefnyddio gair Beiblaidd, oedd yr ysbryd yn eneinio yr arglwydd ar gyfer y dasg anferthol oedd o'i flaen. 2 wythnos yn ôl, mi oedd Charles yn cael i wneud yn frenin. Nid y Charles sydd efo ni heddiw, ond oedd Charles yn cael i wneud yn frenin yn Llundain yn doedd. Ac un rhan o'r seremoni oedd bod yn cael i eneinio efo olew. Ryw arwydd bod yn cael i neilltuo, i osod o neilltu ar gyfer
y job yma o fod yn frenin. Ond efallai i ni bod yna rhywbeth arall ddigwyddodd bythefnos yn ôl. Oedd efallai'n fwy yn siarad efo ni. Hynny ydi, wrth i ni sefydlu Rhodri'n Weinidog arno ni, oedd yna un rhan, dwi'n meddwl efallai rhan bwysicaf yn yr holl wasanaeth. Mi oedd Steffan yn gweddio, a'r hyniriad yn gosod ei dwylo ar ysgwyddau Rhodri. A be oedden ni'n neud? Oedden ni'n deud bod ni'n iosod o'r neilltu i fod yn weinidog yn plith ni. Ac oedden ni'n deud mae trwy nerth Duw, dyma'r gwaith yr oedden ni'n iosod ar wahân i'w gyflawni, i fod yn weinidog yn plith ni. A dyna oedd yr ysbryd glân yn ei wneud i Iesu, gan ddeud y bydde fo wrth i ochr o yr holl amser wrth iddo fo gyflawni i weinidogaeth. Y weinidogaeth yma o ddod i'r byd i gasglu'r disgyblion, i hyfforddi'r apostolion ac yna i fynd i dalu iawn dros bechod y byd ar y groes cyn atgyfodi. Yr ysbryd glân yn eneinio, yn neilltuo, yn gosod Iesu ar wahân. Felly'r cwestiwn dwi am holi ydy, ai dim ond dod i gynorthwyo Iesu'r anfonwyd yr ysbryd glân? Mae'r gair sy'n cael ei gyfieithu fel eiriolwr, fel da chi di'n nghlywed i'n deud llawer tro yn un arbennig, paraclesis yn y Groeg. Sef para wrth yn ochr ni, para fel sydd mewn llinellau paralel, para rhywun wrth yn ochr ni, a clesis o'r gair caleo sydd yn swnio'n debyg iawn i galw. A dyna ystyr caleo ydy galw. Rhywun wedi alw i'n ochr ni. A dyma Iesu Grist yn dweud, dwi'n mynd i ofyn i'r tad, a mae o'n mynd i ddanfon rhywun arall wedi alw i'ch ochr chi, eiriolwr arall, paraclesis. A mae o'n dod ochr yn ochr â ni. I be? Pam bod ysbryd glân yn dod ochr yn ochr â chi a fi? Wel, i ni fedru bod yn ddisgyblion i'r arglwydd Iesu Grist a gwneud yr hyn mae'r arglwydd Iesu wedi'n galw ni i fod a'i wneud. Falle bod hi'n werth cofio mae'r peth cyntaf nath yr ysbryd glân ar ôl i Iesu gael ei fedyddio oedd i anfon o'r anialwch lle gafodd o'i brofi. A felly, os da ni'n sôn am yr ysbryd glân a'r waith yn y bywyd ni, un o'r pethau mae'r ysbryd yn mynd i wneud ydy mae'n mynd i'n profi ni. Ond yn profi ni mwyn i ni ddod trwad yn gryfach ac yn byrach ac yn wahanol. Felly, wrth feddwl am yr ysbryd fel colomen yn disgyn ar Iesu neilltuo fo i'r gwaith, cofiwch bod yr ysbryd glân wedi rhoi i ni mwyn yn neilltuo ni i ni gael bod yn ddisgyblion i'r arglwydd Iesu mewn gwirionedd. Rwan mae cael rhywun i fod yfo ni yn fendith arbennig pan da ni wynebu tasg fawr. Ac yn ddios mae dilyn Iesu yn dasg fawr. Diolch am gwmni'r ysbryd glân ar gyfer gwneud hynny. Ond mae angen mwy na chwmni yr ysbryd arno ni. Felly beth am feddwl am yr ysbryd fel dŵr neu ddyfroedd? Da ni'n gorfod bod yn arbenigwyr mawr i bod fod dŵr yn werthfawr. Ddo un o'r eitemau ar y newyddion oedd rhywun yn cwyno bod Llywodraeth Caerdydd, y Senedd yng Nghymru, ddim wedi manteisio ar rhywbeth basiwyd rhyw fesur gafodd ei basio yn Llundain i ddatganoli'r hawl i'r Senedd yng Nghymru fedru ymdrin a beth yn digwydd i ddŵr Cymru. Ni oedd rhywun yn dweud, mae dŵr yn fwy gwerthfawr nag olew hyd yn oed.
Gallwn ni fyw heb olew, ond gallwn ni ddim byw heb ddŵr, a'r awgrym bod Cymru yn colli ffortiwn trwy beidio cymryd rheolaeth o'r dŵr sydd yn gwlad ni. Mae dŵr yn rhoi bywyd yn dydy. Mewn rhai rhannau o'r byd, mi gewch chi sychdwr mawr a'r tir yn gras bron wedi sychu fel mwd. A wedyn mae cyfnod y glawogydd yn dod. A mae dŵr y glaw yn disgyn. A dros nos, mae'r tir oedd jyst yn rhyw fwd caled wedi cracio. Mae o'n flodau ac yn wyrddni dros nos. Achos mae dŵr yn rhoi bywyd. Ac os da ni wedi cael yn galw i ddilyn Crist, mae cael yr Ysbryd Glân yn gwmni yn beth rhyfeddol. Ond mae angen bywyd newydd ynddo ni, dydyn ni, mwyn i ni fedru byw fel mae Crist yn galw ni i wneud. Mae Paul yn Rhufeinied y 7 bennod yn sôn am ei rwystredigaeth. Mae'n gwybod sut dyle fo fod, ond sut mae'n wneud o? Gwyddom yn wir fod y gyfraith yn perthyn i fyd yr ysbryd. Mae'r gyfraith, mae'n dda, ond i fyd yr ysbryd mae'n perthyn. Fedrwn ni mond cyflawni y gyfraith yn yr ysbryd. Perthyn i fyd y cnawd yr wyf fi, meddwl Paul. Un sydd wedi werthu'n geithwas i bechod. Ni allaf ddeall fy ngweithredoedd o'r roedd yn gwneud, nid y peth roedd yn newid llysio, ond y peth roedd yn ei gasau. Dwi isio gallu bod yn gwneud be mae Iesu Grist yn ynghalw fi wneud. Ond dwi'n methu a dwi'n gwneud pethau eraill. Dwi'n bod yn gas, dwi'n bod yn hunanol, dwi'n pechu. A dwi'n misio. I fod yn blentyn Duw, dwi angen nerth newydd. Dwi angen bywyd newydd. Di ddim yn ddigon cael rhywun yn deud wrthai beth i'n wneud. Ac un diwrnod oedd Iesu yn y deml. Oedd na wyl fawr wedi bod. A oedd diwrnod olaf yr wyl wedi cyrraedd. Ar ddydd olaf yr wyl, y dydd mawr, safodd Iesu chyhoeddi'n uchel, pwy bynnag sy'n sychedig, deud ata fi ac yfed, allan o'r sawl sy'n credu yno fi, fel y dywedodd yr ysgrythur, bydd ffrydiau o ddŵr bywiol yn llifo. A sôn yr oedd am yr ysbryd, yr oedd y rhai agredodd ynddo ef yn mynd i'w dderbyn, oedd nid oedd yr ysbryd ganddynt eto, a nad oedd Iesu wedi cael ei ogoneddu eto. Yr ysbryd. Mae'r ysbryd nid jyst efo ni, mae'n dod i mewn i ni, mae'n llifo mewn i ni. Wrth y disgyblion yn yr ystafell, pan mae'n addor eiriolwr arall, mae'n deud, ysbryd y gwirionedd. Ni all y byd ei dderbyn ef, am nad yw'r byd yn ei weld nac yn ei adnabod ef. Rydych chi'n ei adnabod, oherwydd gyda chi mae'n aros, mae efo ni. Ac yno chwi y bydd. I ni fod yr hyn ddylen ni fod, mae'r Ysbryd Glân yn dod mewn i gartrefu yn calonnau ni. Fel dŵr yn rhoi bywyd i ni. Bywyd fydd yn creu nerth newydd, fydd yn gorlifo mewn gweithredoedd o garu Duw a charu eraill. A'r pennill ne, maen nhw'n deud, mae John Bunyan ysgrifennodd hi, yn deud y peth mor glir yn dydy. Run, John, run, the law commands, but gives us neither feet nor hands. Far better news the gospel brings. It bids us fly and gives us wings. A nid mae'r ysbryd yn dod, a mae o yn rhoi calon newydd i ni. Ysbryd newydd o'n mewn, yn ôl a ddewyd Duw trwy Jeremiah, trwy Ezekiel. Mae o'n trawsnewid ni, fel yn bod ni yn gallu gweld pethau'n fwy clir, fel yn bod ni'n gallu deall yn well, bod ni'n gallu deall a'n calonau yn ytrach na jyst efo'n meddyliau, fel bod bywyd Dyw'n llifo mewn i ni. A dyma lle mae cofio bod yr Ysbryd Glân yn berson
mor gynorthwyol, oherwydd fel da ni'n gallu tristau'n gilydd, gallwn ni tristau'r ysbryd. Os da ni'n mynd yn groes i ewyllus Duw, os da ni'n mynd yn groes i eiriau'r arglwydd Iesu, os da ni yn mynd yn ffordd yn hynna'n i bechu, i wneud yr hyn sydd yn anghywir i anwybyddu Duw. Mae'n tristau'r ysbryd. A mae'r ysbryd yn cilio fel petai. Mae'n dal ynddo ni trwy'r ras Duw, ond mae galw ar i ni fod yn sanctaidd. A trwy'r ysbryd glân, da ni'n cael bod yn sanctaidd, a mae yn newid yn cymellio ni, ac yn rhoi ni gariad at y gwir. Felly, yr ysbryd fel clomen gyda ni, yr ysbryd fel dŵr ynddo ni, yn rhoi bywyd. Tafodau tân. Dyma'r darlun da ni'n gysylltu efo Sul y Pentecost. Oedd yr apostolion wedi cael gorchymyn i aros yn Jerusalem hyd nes y bydden nhw'n cael eu gwisgo a nerth o'r nefoedd. Hynny ydi, hyd nes y bydde'r ysbryd glân yn dod arnyn nhw. Ac ar ddydd cyflawn i y Pentecost oedd yn dod ynghyd yn yr unllu ac yn sydyn feddeth o'r nef, sŵn fel gwynt grymus yn rhithro, ac fel lanwodd yr holl dull o'r eddynt yn eistedd. Ymddangosodd iddynt dyfodau fel o dan yn ymrannu, ac yn eistedd un ar bob un ohonynt, a llanwyd hwy oll ar ysbryd glân, a dechreuant lefaru a thafodau dieithr fel yr ysbryd yn rhoi, lleferydd iddynt. Be oedd Iesu isio i'r apostolion i wneud? Be di cynllun mawr Duw i newid pobl? Wel ie, da ni'n gallu dweud cynllun mawr Duw wedi bod yn danfon ei fab i'r byd a'i fab yn marw trosto ni i dynnu ymaith yn pechodau ac atgyfodi'r trydydd dydd. Ond, wrth gwrs, cynllun y Duw ydy bod y neges am be mae Duw wedi wneud yn cael ei roi ger bron y byd, yn cael ei bregethu. Fe sonio Steffan am hwn fore Sul diwetha'n do. Credu yn yr arglwydd Iesu Grist ydy'r allwedd i fywyd newydd, ond sut mae pobl i alwa rhywun nad ydynt wedi credu ynddo fo? Sut mae ti gredu'n rhywun nad ydynt wedi glywed? Sut mae ti glywed heb bod rhywun yn pregethu? Sut mae ti bregethu heb gael ei hanfon? Fel mae'r ysgrythur yn dweud, mor weddaidd yw traed y rhai sy'n cyhoeddi newyddion da. Cynllun Duw wedi fod yn neges am ei fab yn dod i'r byd. Ei fab yn dwyn yn beiau'r groes lle talodd o'r pris ofnadwy am y gwrthryfel. Ei fab yn concro marwolaeth ac yn atgyfodi'r trydydd dydd. Y neges yma yn cael ei chyhoeddi. Gan yr apostolion gyntaf. A dyna oedd yn arbennig ar ddydd y Pentecost. Oedd yna bobl o bob man wedi dod ynghyd i Jerusalem. A fel y gynhadledd lle oeddwn ni yn ystod yr wythnos diwethaf yma, oedden ni yn rhyw 100 a mwy o wahanol genhedloedd yno. A pob un efo ieithoedd gwahanol, oedden ni gyd yn dall Saesneg i ryw raddau, rhai'n well na'i gilydd, ond doedd clywed y neges yn Saesneg ddim yr un peth a clywed i yn iaith y galon. A dyna lle oedd y bobl yma o bob man wedi ymgastru Jerusalem, a disgyblion yn cael ei anfon allan, a'r apostolion yn cael ei anfon allan, a da ni'n mynd all yn iawn sut oedd yn digwydd, ond oedden nhw siarad, oedden nhw'n cael iaith i siarad. A'r bobl yn dweud, da ni'n clywed yn iaith yn colonnau ni, am fawrion weithredoedd Duw. Oedden nhw'n deall y neges am ei pechod, am ei hangen am faddeuant, am Dduw yn ei gariad yn trefnu i'r gosb am ei drygion i gael ei wynebu gan Dduw ei hun yn ei fab ar y groes. Dyma'r neges yn newyddion da, yr efengil yn troi yng ngeiriau Paul yn allu Duw iachawdoriaeth i bob un sy'n credu. Ond da ni ddim yn apostolion yn yr un ffordd a'r deuddeg yn y Testament Newydd. Ond da ni efo'r neges apostolaidd i'w rhannu. Ie, mae yna rai ohono ni falle wedi cael ei neilltu, a dyna di'n job ni yn llawn amser ydy gweithio hyn allan a chyhoeddi hyn
ger bron y byd. Ond mae pob un Cristion i fod yn gallu rhoi dystiolaeth mewn rhyw ffordd i gariad Duw yng Nghrist. A be allai ddeud? Be fydra i wneud? Sut fydra i siarad mewn ffordd sydd yn mynd i siarad fewn i fywyd pobl? Mae'r ysbryd glân. Mae'r ysbryd glân gallu rhoi mi yr union eiriau sydd yn mynd i siarad fewn i fywyd. Bobl da ni'n dod i gysylltiad â nhw. Felly da ni'n ceisio'r ysbryd. Heddiw Arglwydd, dwi'n mynd i ryw sefyllfa, falle mod i'n mynd i gwaith, falle fod i'n mynd i ryw swyddfa, falle fod i'n mynd i ymarfer côr i gyfarfod rhai pobl, falle mod i'n mynd ar wyliau, a dwi'n mynd gwybod pwy fyddai'n weld. Ond pwy bynnag fyddai'n weld heddiw. Os yna rhywun fan yna, yr o ti am siarad efo nhw, rhoi mi'r geiriau. Rhoi mi dafod o dan. A bydd yng ngeiriau fi yn mynd ac yn cyffwrdd calon y person yma, a dwi'n mynd i siarad efo nhw. Rho'r hyder i mi siarad, a rho ddrws agored i'r neges o ti am i gyrraedd pobl, y neges sy'n newid bywydau, gael cyrraedd. Ydych chi 3 darlun y 2 modd mae'r ysgrifennydd yn sôn am yr ysbryd glân yn dod. Mae clomen fel dŵr, fel tafod tân. Ond mae'n y bedwerydd un. Cysgod. A falle bod rhan o'ch chi'n meddwl, ble ar y ddaear dwi'n mynd fan yma. Falle bod yna rhywun yma, neu rhywun sydd yn mynd i fod yn gwrando ar y we, yn meddwl, dwi'n rhyw fath o ddeall beth sy'n cael i ddeud am Iesu'n marw drostai. A dwi'n gallu deall rhywbeth am fod yr ysbryd glân yn helpu yn y gwaith yna, ond i mi mae yna rhywbeth ar goll. Mae'n teimlo fel neges i rhywun arall. I chi'r plant, falle bod chi'n mynd dall lot a da chi'n dweud, wel ie, rhywbeth i dad a mam ydi hwn. Neges i rhywun arall. Neges efallai i bobl sy'n chydig bach yn grefyddol, neu i bobl dda, i bobl well na fi. Felly, os oes yna rhywun fel yna, ddim yn siŵr. Dewch efo fi i bentre bach Nazareth yn Galilea dros 2000 o flynyddoedd yn ôl. Mae yna ferch ifanc yno yn edrych ymlaen at ei phriodas efo saer lleol. Ond wedyn mae'n angel yn dod ati. Meddai'r angel wrthi paid â gofyn i Mair oherwydd cefais ffafr gyda Duw ac wele byddi'n beichiogi'n dy groth ac yn esgor ar fab a gelwi ef Iesu. Bydd hwn yn fawr a mab y goruchaf y galwyr ef. Rhydd yr arglwydd Dduw iddo orsedd Dafydd ei dad ac fe deyrnasa'r dŷ Jacob am byth ac ar ei deyrnas ni bydd diwedd. A meddai Mair wrth yr angel, sut y digwydd hyn? Dwi ddim yn wedi priodi. Dwi'n wedi bod efo gŵr, sut fedra i gael babi? Atebodd yr angel hi. Daw'r ysbryd glân arnat, a bydd nerth y goruchaf yn dy gysgodi. Am hynny galwyr y plentyn a genhedlir yn sanctaidd mab Duw. Oedd yr ysbryd glân mynd i ddod a chysgodi dros Mair. Ac oedd y beth rhyfeddol yma yn digwydd. Byddai Cris yn cael ei ffurfio yn ddi hi. Mae'n ddarlun rhyfeddol ac wrth gwrs mae'n ddigwyddiad gwbl unigryw. Ond mae'n ddarlun o sut mae Duw yn newid yn calonau ni hefyd. Un o'r enwau am Iesu ydi Emmanuel, ynddi? Duw gyda ni. Mae'r garol Saesneg o Little Town of Bethlehem. Mae yna garol Gymraeg sydd yn swnio'n debyg o dawodd ddinas Bethlehem. Ond yn Saesneg, mae yna bennill sydd yn deud hyn. O Holy Child of Bethlehem, descend to us, we pray. Cast out our sin
and enter in, be born in us today. Os ydych chi'n siŵr o'ch perthynas â Duw, os ydych chi'n siŵr o'r Ysbryd Glân, os ydych chi'n siŵr ydych chi wir yn Gristion y bore yma, rhowch eich hunain dan gysgod yr Ysbryd Glân. Ewch ato fo. A gadewch iddo fo gysgodi trostach chi. A geni Crist yn eich calon chi. Rhedwch dan ei gysgod. A chyfaddewch na dych chi'm yn gallu bod yn ddigon. Dych chi'm yn gallu gwneud eich hunan yn Gristion. Dych chi'm yn gallu gwneud eich hunan i gredu hyd yn oed. Falle bod chi eisiau credu, ond dych chi'n cael ein anodd. Ond gyfynnwch ar yr ysbryd, ddangos i chi yn bersonol Iesu fel eich gwaredwr. Fel yr un sydd wedi gweld pob dim amdano chi, pob dim anheilwng yno chi. A wedi cymryd y cyfan oddi wrthoch chi a mynd i'r groes drostoch chi. A gyfynnwch i'r ysbryd newid eich calon. A rhoed i chi galon newydd. A'ch gwneud chi yn rhywun y gallai'r ysbryd fyw yn eich calon chi. Achos dyna be mae Crist yn sôn yn Efengylion wrth i ddisgyblion. Mae'n sôn amdano fo, am y tad, ac am yr ysbryd yn dod a bod yno ni, byw yno ni. Tabernacl, fel oedd y tabernacl yng nghanol cenedl yr Iddewon yn yr anialwch a Duw yn y tabernacl. Felly mae Duw'n dod i tabernaclu i fyw yn yn calonau ni. A'r unig beth ydych chi'n gorau gwneud ydy rhedeg i gysgod yr Ysbryd Glân a rhoi eich hunain yn ei ddwylo fo. A mae Duw yn ei ras yn barod iawn i'ch croesawu chi. Rhwna ddel ata fi, medde Iesu, nisbori a fe fallan ddim. Na'im troi neb i ffwrdd wrth chi ddod mewn edifeirwch ata i. Felly ar ddiwrnod pan da ni'n cofio am yr Ysbryd Glân yn dod i Jerusalem, gadwch i ni weddio bydd yr ysbryd ar waith yn ein calonau ni sydd yn credu bod fel colomen yn neilltuo ni, yn eneinio ni ar gyfer yn bywyd fel disgyblion Iesu. Bod fel dŵr yn llifo mewn i'n bywyd ni, a ni'n cael bywyd newydd sy'n gorlifo fel tystiolaeth i'r byd. Bod yn dod fel tafod tan i eneinio'n tafodau ni, fel bod ni'n gallu deud wrth bobl bod gynddon ni waredwr gogoneddus. A bod o'n dod i gysgodi drosto ni fel fod pob un ohono ni'n gwybod. A bod ni'n blant i'r goruchaf a Crist wedi eni yn yn calonau ni. Beth am i ni weddio? Arglwydd Dduw. Arglwydd Dduw, da ni isio reality yn bywyd ysbrydol. Da ni ddim isio just deud y geiriau. Da ni eisiau gallu bod yn bobl i ti. Felly, da ni'n gofyn i ti, Dduw'r Tad, anfon yr ysbryd o'r newydd fel petai. Mae'r ysbryd wedi cael ei ddanfon i'n calonau ni. Fedrwn ni ddim bod yn Gristnogion heb bod yr ysbryd yn ddoni. Ac eto, da ni'n gofyn am y llawnder hwnnw, Dduw'n Tad, sy'n golygu yn bod ni yn gwbl amlwg yn eiddo i ti, yn ddinasyddion y nef. A hynny o Dduw'n Tad yn rhoi y fath sglein ar yn bywyd ni fel bydd pobl yn deud bod ni wedi bod efo'r arglwydd Iesu. A bydd pobl yn gofyn, gawn ni ddod efo chi at yr arglwydd Iesu. Amen. Mi ganon ni Ior trwy'r blynyddoedd, ti sydd wedi'n harwain, ti'n ysbrydolodd ni a'n llawenhau, chwiliaist amdanom achub ac amddiffyn. Ior y blynyddoedd rhown ein diolch brau. A mae un o'r penillion yn deud, arglwydd ein gwlad, dan ormes, mae'n cenhedlaeth, dan bwn pleserau, golyd o bob rhyw.
O gwrando'n cri dros hen ac eang heddiw, bendithiau'n glad a'i phobl arglwydd yw. A bendithio trwy am ni. Mae'n benillion eraill i fod. Dyn nhw ddim yna. OK. Mae gai ddarllen pennill olaf, felly. Io'r wyt i ni, mewn bywiol rym, ail grea ni, ni'n groesoliedig, Iesu nawr yn ben, trown o'n gorffennol mlaen at ein dyfodol, cysegrwn ddyddiau'n hoes i Grist. Amen. A boed i ras yn harglwydd Iesu Grist, ac i gariad Duw ein tad, ac i gymdeithas yr ysbryd glân, aros gyda ni ac ynom ni o'r awr hon hyd byth. Amen.